Ntawm no nyob zoo rau tsoom phooj ywg tsis hais nyob txawv teb chaws los yog nyob hauv ntuj qub qab teb chaws Los Tsuas. Kuv yuav muab ib qho clip video YouTube thiab Facebook no thaij tso rau hauv kuv xov tooj no xa rau tom Short Slider thiab ua koob ua hmoov tseg rau tej tub xeeb leej xeeb ntxwv, tej ntxhais tej vauv, tej nkauj tej muam saib hais tias hnub no yog ib hnub tu siab kawg nkaus. Peb ua neej nyob ces txoj kev muaj mob yeej tsis muaj leej twg yuav zam dhau na. Txoj kev tuag tsis muaj leej twg yuav zam dhau, vim hais tias kuv yog ib tug neeg nrog tej nom tej tswv Nplog liab sib kuj nyem nyob rau KBC. Cov nom cov tswv loj loj qhaib nais phoo nais phas tuag tag lawm, tshuav kuv tus me nyuam yaus no tseem tuaj nyob rau lub teb chaws no tseem tau hais lus rau sawv daws mloog. Kuv yog ib tug neeg tsis txawj tsis ntse, tab sis nom tswv kuj cav kuv lub npe phau Xoom Khuam thiab. Nej tsis paub kuv, yog nej yuav niam thuam los nej thuam nej tus kheej, tsis yog nej paub paub kuv, nej pom kuv nej ho yuav qhuas kuv, kuv tsis kom nej qhuas. Tiam sis txoj kev ua neej nyob ib leeg txoj thuam ib leeg nawb tsoom Hmoob sawv daws. Kuv twb tsis paub koj ces koj txawm muaj nqi pes tsawg los pab vauv tus me nyuam yaus thiab xwb. Koj tsis paub kuv ces koj ntsia kuv nkaus tus me nyuam yaus thiab xwb, es ib leeg ntsia ib leeg daws roj ces ib leeg yuav ntsia ib leeg daws nkev tib yam. Cov lus kuv tham ces tham li no, kuv yuav fij cov lus no rau tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov nej paub kuv nyob rau hauv YouTube. Nej tsis nyiam saib tsis nyiam mloog los nej txhob saib txhob mloog. Kuv yog Lauj Vam Me tuaj tuam laj cag roob txwm txiaj tuaj. Txhua tsav txhua yam nej tej kwv tej tij peb nyob toj roob hauv pes, kuv paub tsis ntau pua feem pua los yog ntawm 95 feem pua mus rau 80 feem pua. Nej tej kwv tej tij coj ncaj thiab tsis ncaj los kuv paub tas. Nej tsis paub kuv ces nej hais tias tsis dag. Tiam sis txawm li cas los tau, hais lawm yeej muaj tseeb thiab hais. Los kawg no kuv hais rau tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa nyob ntuj qub qab teb chaws Los Tsuas tim KBC ntau ntau lub zos hais tias kuv yog Vam Meej Lauj nyob toj roob hauv pes lub caij thaum li los, thiab nais koom kaim lawv los kuv coj lawv khiav ntag. Thaum li tus ev khiav hla dej yog kuv ntag. Thaum ntawd nej yuav paub hais tias muaj leej twg nyob phwb tham ntawd, yog muaj tus hais lus no ntag. Txawm li cas tau los twb dhau tas lawm los muab tham rau nej hais tias lub caij ntawd yog leej twg ua tus puv thaum li nce puv npiab. Yog kuv ntag, nom tswv hnov, nom tswv nws hnov nws tias lub caij thaum peb ntiav tsis tau, yog Vam Meej muab puv nce puv npiab lawm ntag. Kuv hais cov lus no tsis yog kuv tseem yuav ua, kuv hais raws li yav tas kuv tus txiaj tus ntsim xwb na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Vam thiab cia siab hais tias cov paub kuv nej pom, muaj qee tus yuav hnyos, muaj qee tus yuav tias hnub no yuav tham tawm lawm, tej zaum ntshe yawg laus laus lawm yuav tuag, yawg muab tham rau hauv YouTube thiab Facebook xwb. Es tus ntxub los ntxub ntxiv, ho tus hlub los ho hlub ntxiv xwb. Es lus li no xwb, sawv daws nyob zoo na tsoom Hmoob txhua leej txhua tus.